Амаги, ассаламу алейкум. Енге объектымыз ГАБУС, элитный ГАБУС, Юнсабот районы жойлышкен. 4-чи қаватты, 4 ханали уй, 186 умуми майданы. Осызге полын обзор қылып чүнтіре берама. Хама мебелі білен укомплектованы квартира. Кришізде ман бу коридор, кафель терілген жойда, хама жойда теплый полларымыз бар. Бұты он тарафты шкаф купы, киім кечелеге, ояқ киімлеге беймалан қоп қойсыз болады. Уйымызы қатты, икті санузыл болады, ва хама қонылар әзделі. Кірішісті коридор көрсаттым. Ман бұ ұзын киім қатты коридорларымыз. Ман бұты кладовка, енді гардеробды сай болады. Қатты. Амаз нарсасы бар, полочкалар білан. Потолок баланлеги 3-20, потолокларымыз баланд. Бұты ашхана, ашханамыз, жұрауына яқып. Бұты худушынақы, енді барбір біләз холодны комната дейшады. Беймалы бонкаланы, лишний нарсаланы мамтхи қойсыз болады. Бұтты натуральны дарақтан итальянский мебель алдын қылинген, ұзлары үшін ремонт қылып, яшашкен, енді кәм яшашкен, онаққа көп тұрмагенлі бұтты. Ошқанамыз, ошқанамызым қатты. Хар бітті қанады кондиционерларымыз бар. Бұ общий, пашти 5-ті кондиционер. Онаққа панорамны ойналы. Хамы ойны елге қарамиды, чекереге, ховлеге қарауады. Спокойны район. Ама джихазлар білен, полны шу көрішіз қоғатты. Холесіз, агер кемдір холесі, косметический ремонт қысайым болады. Мамты общий санузел. Душевая кабинка, мужской ва унитаз қойлия. Қораткен босыз, коридорлы ұзын, кейін ва балан, очу, хамы рәңілі очу. Мамты зал, 28 квадрат, қотты. Ұзы мамты планировка бойчы девол бойген, бұлан азгені планировка залына қотты қылинен. Мамнықы залымыз. Мысал үшін, кімдір мамнықы абу еқметкен босы, бұлны абуын алмаштырсайын болады, енді при желании. Вот там худушу панорамно ойнали. Кейнгі хонали уже спальня ва детский курсат пирама. Бұты котельная система. Узы бұты отопление городской. При желании на котел купой гель. Мысал үшін бір хафтаги учырып қоядылы, шунге зор қылып гельді. Мамты детский. Холесе сікті кровать купой сезон болады еді. Мамты аккуратный детский қылыңе. Хама мебель натуральный дарақта. Бұты спальня, родительский хоны. Кейін қотты. Бұлай хамасы мебель. Оп келерген. Узбекский маз. Туркияланы кеді шотты. Бұты балкон. Балкондайым радиаторлай бар. Ва мамытты теплый пол қылыңе. Спальня курсатты, баяны, охырды, үшінші детский. Енді бұтты, қана қайтса болады, жүдайым қатты. Кімдір спальня мұй, өке, келі чүрген болсыз, жүдайым удобны. Бұйымызда нарқы 230 мей ақш доллар. Хама джихозлары білен, кіріп ешедеген ұйымызды.
90 39 64 00 Риэлтор Сабина.